尽在生命电视台。接下来请收看大宝法王慈悲开示。다게 제소 예베 선남 젠로라베 산젠로 바쇼 산자와단지 샤바단지스 예랑거젠소와 개와이 존세 다게 제사바 판제도베산 젠보르모 사제베제소제메도르라린제니데젠반다산제신데메푸바옌조코난다신데제바쇼신제남제삼바로예스라제다와제정데마데바 지장 홀로의 골드소 어제서저는 낮에 뉴지엔다 동안에 외기마 사원에 별로 나가야 나가 제대로 예배 누가 주번째 마가야 만나야 다바다바고 이제 담에 주여지니 바다로 미면지여 모두 제대로 주기 전에 잡아잡아 나성에 소리로도 제대로 마다니에 담에 주여지니 제대로 가다주여도 그지 디지털로 말하자면 치료들이시야 예. 로저 측에 맞는 게 다 쉬는 신기, 다나 쉬어 쉬는 신기, 그런 즉 측에 알아서 쇼로가 게 되게 엔터 게 냠냉기 냉가름 게 된 거 알아서. 난 당부대 지리심제 담제 이 신기 누구더고 라바스다리 말해. 가르는 유산은 지리심제 담제야. 근데 지 제신 팡바 남 언제기 개시보지 아직 다디야 이신기 누구도 드리지기 수수기다 자심보지 아직 드리지리 양아주 로장고래 소래 니버디 언제제디에 가서 언제 가라도 직전 라사 인지라 버르베게데 라사 이 슈간도 강도 수단 쪽배제 강도 수단 쪽배제 다니 군에 매다시 라레 샹라 삼바 타바이 초도 제바르 제마쇼 초도 제바르 제마쇼 사데 다 디기 포인트 디 카레사람 엔지기 네 칸도 데비난자 엔지 초수던 저바이네 안자 초 탐제네
rani lebe member member te ne ning thaba ne ning ko ribe ti ne san ta do ta ga de xian le ya ku ba cha la ji lo zhong ya de bi de jin ju san da di di versus the ka zhu cho ji da cho ji ne about being humble sum ru ta ji member 人이 멤버 지야다 셀라 초도 주바다지 님브레 조디 아주 나게기 가르쳐다지 나게 지여베 인두산 다 델레야 님부대야지 그래서 이제 심지에 신뢰 체베 거리야 심지에 즉 토메 섬으로다지 베 미 연대지엔당 미축부르 진대한 또 용거래 야 미 연대매봐 non educated 다나신게 장부 진대레이나 아주 잡아 용거래 진대기지 토메 차신기 교 망부지던 잡아지 용거예비 인류사네 디 용베 커도리아 응 아주 기대지 셈이야 ready 세는 다도 아주 처리듯이 제와데 게좀 차대와라스 사버도 아주기 나게 나게기 텔리아 이제 섭섭 제와데 나게기 삼바서 말마다지 텔리아 이제 섭섭 제와데 게좀 차대와라스 인류사는 아주기 humbleness에 따라도 나게 매바 야나지 뉴무중 메사시야 사디급 텔리아 가담비 lama kumati zuyegi pendrup di kari shaa naamsana pedi gyasu nanshi gyasu di pe shaa yimbre gyasu di ta gyashim shibu chaari yaare powerful ma zuy zambulingi saa kolandi gyasha mangbuchi gyasu chaari yaare chu chaari yaare gyasu chaari yaare gyashim bu yewa tingsa bu yewa tingsa chaari yaare yinaya ya, di gyasu di kadu yinaya kora Saja masa jilia nere yore. Kesi saja, gyazo de saja tombo jilia dee rimna. Anji chudi di samolo gyazo naro lea pabtu gama. Gyazo pabtu gama. Dini yu sana gazo di gyazo lbe nasi shaane bin humbleness mesa siya saade. Cho jine rengi gashwa da ji susu. Ji gashwa da. Lobjong chenge sena jado. Yana tada ji lobjong chesi besena jado. Tada diji bejele dushi che. Lili daji nye simje kandesh tobe yine dikide sangwa loji susu yi diji lobjong chese yi karishwe kogab chik. Simje suda jine tobe yi bine diji lobjong che ya kogab duchi yin sabar duchi. Diji shi ge toane 다다르 짐비미나 아니 신의 지당기 베라지 추탐지 아니 갸조에 나로로 쉐와 난신기 연대엔 탐지에디 아니 랑기 귤인 정도야지 용어를 했어 이 뉴스단에 지 넘기용 아게사디 가담 세상 도쇼원의 시에비나 아게사디 아니 데드지고를 했어 가쇼 다 볼섬 Bold of stress. The industry, Bold of Chad, you understand, the Gunsen, then cannot. Kashwadaji, Tigan, Chutu, Lubi, Mina, and the Chudi, Kashwadaji, Chuchatu, Manus. Or Denis in Chese, and the Nagede King Bam, Chikashwadaji, King Bin, number the Jimmy, you understand, and so you get improvement somewhere. You believe that no improvement is necessary. That energy means that the junze dene that the yagen dralia ko koko yores. Tene dusan kub dilia mensa siasa digi and the yagen susu the yagen drose langatilia kushimaduchi. Telia. And Roshimbu Chimbi in Yusane, wonder of Chadi Yubi, the wonder
Samarvada ji su su langadin joshi marib chadi yobi insa. Karayin binaya ji lobjo siyadang. Karayin binaya su su ki su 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 karshuda understand chadu chik. Dindi ji ki karshuda kukab jubji insa bachi. Di samtang kwa da kenshi misre. Chayasang inayada ji sometimes samarvak samsam nga zuyo ki ji confident Da, proud. The confused samara da ji. Uni norness na da do chu xie. An ji cham cham boba sa da da ngaye sa da le. An ji ge ru. Chu xi ru che duo. Jie zang ji da da ni ngan ju xie de a ge ngaye sa de. Da ge gong de shu ben xin ge. Susuki, your own accomplishments, the field of your own accomplishments. That is Susu Rangi, Ji Rangdu Senatan, Do Yaman, Susu Rangi, Ji Kashodaji, Gumzen, Jil Denchen, and it's a king bed number which the Gumzen Namda Maimba, Gumzen, Ji Kashwe. Tanang Rubicilia, Denchen, and the King Bear number Jing Yudabichi, Tindichi Bichet, Tindiki King Biggy, Energy Sambadigi, Susulia Taji, Yarkian Draki, Kogobsen and Dandu, Yana Compedu Draki, Space Summerway, Tati, Nurtong Yubichi, Tetsam Domase Biggy, and I get a shell a kissucha. Susu Ranki Tat the D. The sense of accomplishment, the Yuva Yinza, and dig mission daki, yeah, member ten, mission daki, uncomplished summer with that. Tizulia, Tizulia, be a casual day, and you, my kiss you, the day, young artists. That examples and the best energy, shooting me down. Tabana, bang around, guess out of chasha, that you guess up. Then period of chasha in the period, Kyone education style, Lobson the Zoo, member Stade. The uneducated Mimang we are at, Anasingi, Yellow Massing, Mimang we are at. And the Nazur Chasha and Dutch Chundune and the Gamabres at Munziche and Digi Lobson Chia Coco Lobson Susine Mandene, me Uzu Gepse Lobson Chia Warwick. The charre and Lojong of a chair. And the Nazi Gar Yale and Zim Rimbeshindo, Rimgi, and Zambling Casalia, Chinze, the Tonget is Gasher Chinze, the Damn Mamoton. Says a dab, which Azu Mapu deading it is related to Susu Yende, Chevron Robson and Rado, the Nyam Yon Chevron, the Tonget Chair, that Tweet Chevron, the charre. 제가 삼성직 수술 뒤 됐어. 코슬랭 아, 제 차가 유해 삼바르지. 내 증거가. 제가 삼성 표현의 수 배받든지 삼성 연구하래. 다시다 영화를 끌라 하고 하래. 내 삼성 연구하래. 삼성 연주산에 아주 투제 체외 겁라. 다 계속 망보시야 그 두주대 연구면도. 다 투제 short 삼바르다 short meeting 두지. 급 디듀산에 에는 고즈기 다지 신시엘 섬어베 쮸모 모임바 다지 지 삼바 섬어베지 관주에 간다지 균중부지리아 마저 투야가 레와로 치지 가시지 딱 미지직 나로 팀지마도 토토 말했음 다 레삼 단딩 용디아레 세사 다지 수수 삼료 나로를 베 유리 베 가르소 시야 깨체 베 약수에서는라도 개체수에 상시해 구하러 대시두산에 급 대두산에는 신행 아주 심구이 되어야지. 그래서 에듀케이션에 시라야 말해. 아주 나시 통계도 지금 차라승승이 좀 망보지 통요 말해. 이면 그래서 신세의 모티베이션에서는라도 야는 죄만 많이 비싼바 대 통요 두산에 오. 에는 신행지 수수인에지 가수다. 고즈기 제목만 입에 틀려야지. 다 로정 체크하듯이 틀려야지. 고즈를 봐 멤버 다 하시네. 다 고즈 다 하신 분 해도 고즈 제목만 입에 삼아 듣지. 아주 좋아.
지마로 삼바로시 딘디지고 삼로주 과지 원도 제다다디 베스웬드스 엑잠플로 다들이 뉴스나 간데 전주 삼사데 지 러닝 삼로지 로존샤의 정태매와 로존샤라야 지 가르쳐야지 에 디그리지 다 결합 로존 차르레 답에 최 토슈들의 레사르 다 니엔 라요 마르사르지 바지메 가르사는 선수백이 아니 신뢰 최고아래 심지 신기 퇴치하사디 엔지 더기 쉬는지 심지 리자네 코란데 지 로존으로 차요라 지 심지 창문로 찍 말해 찍 마도메나 안 다 로존 스타버라 개요 말로 다 심지 타요 말해 야 대다 리지기 지 캄데 메바이냐 타요 말해 제사 디균제는 대수 리자네 아주 로존라데 종다 메바치 이미 인주사네 디균제데네 엔 전주 선배기 잡았으나다 전주 선배기 라바 함냠렌 라베 종다 메바치 온디야레 드림이 디균제데네 검들이야 안 지 더니 군이 멤버다 세두이 세두사네 다 야지 미스 언더스탠디 치 차나 야보 엄로다 지 멤버다스 다 뱅알 나랑 가 중금에 사르식 더니 녜베 레로 사지 용거다 텐데고 완도 마송아 가다지 수수 가르다지 로존 챙겐지 인사마치다 바조디 심젠디 수수리아 로존 쟁겐지 인사마 텐데지기 그런 케제 드리젠 저주세베기 냠네 제비면 저주세면 냠네사데 코라 토범에 해봐서는 나도 드리지 냠네 차지 오니 거레스 디 냠네 드리기 냠네디 종타요 마나 심지 마세기 바도 제게 다 냠네서나 로브 샤도 종타 메베 인두스타네 다 디 케심 차디 거레스 다드네 숨버드르 에슬라 니보 From the beginning, I want to give this in English, but that's why so many pages here. Oh, this is... But after I arrived in England, wow, they speak very good English, then that's why I'm... I think better to forget about these things, you know? That, ne, sumbadi, sumbadi karai. Chulam kundu. 쉘람군도랑 유라 그래 독진 염문 게마타 라리 독바르쇼 다디 숨바디 가르쇼스나 안 랑기 지 차와 컨데지 쉐베 거리네 소머베다지 부지데 쉘람 랑기 쉘람 지 로샤니 인도 쉘람 소머베다 간다 텔라스와베 인디데샤스 examine your mind stream. Somarbataji, Rang Julia, Tashishen. Kadiji, Nyomomba, Ji, negative emotion, Somarbe. Then the Digi Geva, Tomatado, Bet Centaurus of Akane, Kashore, Drunk of Centaurus of Donetsi. 까고레스 야메나 지 소소지 베나지 모르다 메이크업 섬으로다 시네한테 야나 지 페이스북도 같이 메이크업이네 나 카드 카드 진짜 컨트리지 커블이 미네야 안주 수수기 귤이야 딱지 채우고래 사들 다디 아주 다디 트레이닝 채우고도 로전 채우고도래 인지미지 가수래다지 다지 남주시아들의 팀상 남베기 최대 망고지기 배나 지금 메디테이션 사도 지다 가르쳐다지 릴렉싱 사르다 망고지 시야래 제자 안지 나주 사주 삼발흘르 자르지 삼바데지 샘 삼발흘르 자르지다 지 릴렉싱 리차지
되게 스피리추얼 마사지 수업. 나서. 근데 지금 잘 안 수업. 근데 지금 삼등 거는 이내 가운데 로정 사디. 근데 지금 잘 안 만나. 그 인텐시브 케어 수업을 좀 수술이야. 지 샘기 대상이야. 인텐시브 케어를 좀 구해 알아봐. 나서. 그래서 그 인텐시브 엑서사이즈를 좀 근데 지금 잘 돼 알아. 근데 이 주사는 라바도 지기 아주 곰시 닝바스만 받았지 수수기 귀에다 지 녀몽바 지기 녀몽바도 전에 지 곰시 녀바도 지 교화당 곰시 사와 교화당 두산 엔지 아니 이지다 지기 레라와 마인바지 대지 지기 팬더 소어다 지기 그 소망위용으로 봐. 이제 내일 나머지 교화당 동마로 봐. 드리지 되자. 다음에 신 아줄이야 플랜 출시를 구하되 개심 심 차대도 없어. 출시. 가르레스나 지금 샘디 그런 가와치네 신삼데 그걸 데려야 수수기 컨트롤 센터 take care 지 마지막에 가와치네 신 당시나. 안고 쌤 정보 참가하지 빼나 수수비에 가르쳐다지 쌤 듣는 귀가 저기 가르쳐서나 나와디 루케바레스 아니 쌤데 부중다와지레스 부중주다오지 부중주다오지 인류산에 나와디 루케바시부지에서 부중주인데 가두이네 고고다지 지도레스 세상 아주기 델리아 부중주 델리아 다보겸네 안 델리아 가르쳐지 케 结果的是，但听着不是中国的，现在第一军在点呢，可能看到对对当下我们一般实施的来care，就是taking care这块的，给什么差的要的。第一军在点呢，exam这块的，可对呢，当时写的，你就看这些好多，看这用的多，当时写块的给什么就差的要的。其实刚当我们的时候，刚出来的时候，这里啊。 가르슬라다 게임도비치 수혜제 점자르 베나지 도가나사 기지셰데와 도가바다 나고세데 점르르바 다이네 가두이네 도가바치다 나고지 키고쇼나 칼라카브로와 다이네 다 도가나사르 초치네 아주 디기 아이디어로데 가르 용거르사나다 디지 게임도비치 삼다체 아주 기지 녀몽을야 지녀보데아사다 녀몽다 수수 녀보데아들 게임들 이제 삼다체 가다주 수수 니마질이야 저 톱쇼로 가져 용어도 와 수수 얘가 가져 도고도 와 아니야 판고에 가져 용어도 와 진지지 대지 가르쳐다 지 이용 미용으로 최다 채네 진지지 가르쳐 아주 배주 채야돼 개심 채야돼 나서 마더베 진지 용과 쇼 사지긴 들여 말해. 다른 신경 비슷한 디독 차원의 저런 제대로 제발이 예버가의 심진 쇼사데므다. 다디 지 디고도 동해 차원의 배기지 심제 소버로. 다들의 통백거리야 다담질이야 제발은 진바 라바지 드레임바레. 다디 조지 인지 냠련 차데므로 섬창도. 다디 지 정신에 비슷한 시류사네 언제 시간에 맞춰야 돼봐. 真正的这个什么呀真正的特别高的那样的当然心给而且开始这个地方这个两个被弄住一些是那张的两个是那个被独家这个切下吧真正的没真正的特别高的那样的当然心给东西被这个绿给拿下了所谓 심지 동해 루지나즈 심지 동해 저게 비 출신비 년대비 심지들이 통합 거리네 딱 근데 상황로지 수수기 가르다지 에 지금 인지 즉 가르 오늘 전에 바 배주시하기 딱 내 통비 거돌이야 딱 디거리야 수수기 데 인지기 누가 공부해도 하기 그거로 진 삼아 제제 들으시기다 로로전
지 연대가래. 3 questions, yeah? Yes. Tisha, you're in. Oh, there. Lare. Okay. That DJ, I'm going to talk to you. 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 I'm going 랑 가면은 그 예. 랑. 참 가발 단계. 라서. 맞아. 그 미세 지우가 충주가리야지. 아 충주가리 수고만 해주산. 꾸 고마. 양원주로 받이. 난 지우를 토니에 이제 결혼한 지우를 가봤지 오래 돈도를 지체제. 결혼한 지우를 가봤지 오래. 지우만 보시지. 내가 됐어. 지우 충주 이제 아래. 어그네소 진이지 어그네소와 네조 parrot 응 알았니 미세스께 가르쳐다지 제아스께입니다 미세 그래서 지우디 지단 지우 가봐도 있네 지우디도 작전 나는 루 시작하시지상아 그들은 기부자입니다 제장 가르쳐라 지우디도 지금 7월에야 고란주 정중기 굴고 나라래 퍼블츠블치 게임도 겹치도 사는 삼백이요. 제사한다. 드레르지마다 미세기 치우래 미세 가버치지 다보기 다 수수 다보시라 계속 드레 시라는다 계시 미세스 게임도다. 다보기야기 왕제. 당에 특시 제인 뭐마 춘춘가 특시 제인. 나 시라 조금도. 나서. 조금. 드네 게 가면 난다. 그런. Oh yeah, I think I tried. Many times when I was small in Tibet, but always fail. You know, it's not so sort of capable to keep birds and or taking care of them. I think this is very difficult for me. Right. But I tried. Okay. The next question says, Tangbo Injila Lokshaga. 당보 엔지는 럭샤가 오케이 라섬 말해 당봉에 벽에 나오로 레 디상 당봉 벽에 나오로 라옹 간디페 야보 나섬 슈송 오네 라옹 케 간디페 야보 도사 참아 야보자 민도다 예린다 테네 나랑 최근 년엔 제네 로 십주 도섬 테네 나랑 게 삼발라 잠랭디 도스 Yarge drota yogi res samdegi. Yene yarge tane doyo mares. Tene tangarangi notary, di zamling di yarge madroya di narangi notary insa res. Tene narangi notu kares osong, zamling dindavo ducha chapa di narangi notary, notu kare, narangi notu kareche cheusare. Wow. 다 근데 나온다 뭐 점링 쾌용네 야구 차사데 깔아가보시다래 다 이내 지금 초지네 가르쳐야 된다는 게 지 삼성 아주 뒤쳐도 지 배 지 레와르 레산으로 채네 깔아가보시 용도 다 이내 야 지 미래는 이 대중에 배 가르쳐지 니지제 라섬제 진짜 통두산 어디 전부리 단도지 저거는 예사를 섬상으로 진짜 전부도 야 미카시 유저버단 두산에 아다 진 전부리 니가라 가버로 시도 섬상으로 전부도 간다다 이제 초진이 린주산다 초진인데 조조도 이제 소수기 소수지 야고 차위입니다 소수 야고 차위입니다 다 된데 뒤긴 진 전부리 니 토리아 된데 지 가서다지 미치 상보르차 미년바지 용루치 안다지 미상보지 마루치 다지 용데기 비인주산 다티기 담봉년이야 수수전이 야바차도야 지금 지혜입니다 다티지 good news 루지마다 세마다 가나 하버주세샤 예고마디 착바르든데 뜨거유 뉴스페이퍼로든 뜨거유 선교든데
디나네 섹션 루직데 굿 뉴스레 다딩에디 야데다 가르사디 일렉트로닉 버전이다 신다 참을 업데이트인 경우 쉬운 정도 선주상 The good news the update 다용도 참삼레 니레스데 마도베 엔지 마무시다용도 세자 지 가슈로다 지 초신은 아주 선주도 되지잖아 디스터빈 차티도 양외 니스 토랴 야지 선주나 셰브네 양외 니스 토랴 안지 저브네 토랴 니스 상부 망부지 온데야지 이네 디지 아주기 하마오밤 양지 선주 남바제 마차부터 이제 먹어지 용서로 나선 나조 등아조 항상하기 니주지 미네야 된도 니주 상부인데 이제 먹어 용서래 테네 리큐 척 리생엔 직 여러방아서 지적 지적인한도 연기어와스 리큐 척리 디 유나 디 칸데스 동렌제고레 테네 디라 직단 규바자르 Ricky Chokri, the discrimination, say Adi. Discrimination, okay. Kashila, Ricky Tony, Yenje Cheba, Pomo, Samsa Pomo Yungo, Pomo Gitone, Rick Lau. D. Uditani, Dila, Candice Dong and Jagore. Jere, Daddy Kashura, that you are Tonglia, eh? She Chane. Kashwadaji, Chamis had a chosen and Azuki, very basic Kashwadaji. Azu draw me Tangmegi, Munshigi, Shizega Ton, some Dwaji, Ketchum Chandi honors. Azu summon me in Bajiway in Bachan. Team Bachan, the very basic Ton, Machinche. That detolly attaching Azuji, Yadji, the Jota, Mangoshi, or the Supashan, the only very basic Ton, Majo in Dusan, Azamal me in Bajiba. 디도고 소아요 외치고 드림이 뉴스 티토나 삼담이나 마술 개발 매매입니다. 드림 디 개발 매매지 뉴스 티차네 나는 안 참으로지 가서 지기질이야 지 가서야지 구글 스탠다드 지기질의 재화다 지기질이야 구글 지 가서다지 차 차와봐 드리차리 알아서 드리 드리지가 토하네 시제차네 삼동아데 개점시라 차데도 보스 라섬 시제차네 삼동 드리차요 뉴스하네 에네 시네 아주 삼으로 지가쇼에 지 타니로 조토야지 에 시에마도 지금 아주 다지 조도 망부 시에지 지 랑다 시에사데 타룸부르 차 랑다 시에사데 에네 지 아주 사번은 신지기 다지 타르 무시 요마르디네 타르 무시 예나르샤 엔디제 엔디 토리아 다지 좀더 망고 체인지스다네 아니 아주 타르 노린도 하르지 시제 딘데 시제 차네 아주 직가로 다와 더주디 아주 사마로기 시도 망지 체투나 안 팬도 용 그래서 라사 오케이 다바지 딘디 딘데 제메다 아니 지 선이 샤베 아주 모티네 Energy lojon di mache anda tene di jela mwanjus mare lao ade o gonre rave golve jengal penda deva male jongwe janaza wa den de janzo ye shabe sendre ba danger je mese da ba ranzo je je Jim Trezajagan, Gabashoy sonande ye tanje zeban tonne ye berana bande jegan anje balay truba ye siben solendo Gabashoy sonjo simjo rambo je maje bananje jeban yamban badai gonne gondan bawa joy gewa inde yerde
사자 신분 저전은 로와의 제장마답 대사랑거발쇼 台湾燃灯功德会，本会以宣扬佛陀燃灯功德为宗旨，意在激发众生的菩提心。佛陀的正法宛如一盏带给众生温暖的明灯，除了推广点灯供灯，并凝聚人人燃灯的一念善缘，唤起人们心灵深处的那份光明。功德会主要以推广点灯供灯，提供社会大众一处燃心灯发善愿的平台。成立至今，国际百万菩提心灯海内外供点36,767,314盏，国际佛前供水海内外供18,032,2,215杯。希望借由燃灯供佛的善心善行与善德，普为天下生命燃起慈悲真理平等无争的光明。此外，为了培育传递正法之炬的优秀僧伽青年，本会已积极护持国内外各大佛教学府，无论南传、汉传、藏传等各语系正信佛教学院，皆为本会护持之对象。同时，在社福方面，本会将投入国内偏远地区学童的就学基金及生活资助，以及海外急难救助，如2015年的尼泊尔赈灾，本会皆积极投入救援，让慈悲的信念无远弗届地触及全世界。而为改善国内街友及贫户生活，本会并向各地素食餐厅购买餐盒，或在国内各地成立随缘素食餐厅，免费供应饮食，爱心素食免费便当。自2014年1月1日起至2010年4月30日中午止，海内外免费结缘173,3488份便当，宣导吃素的意义，传扬人间慈爱温暖。此外，还有辅导街友就业，重新适应社会。近年来，也加入慈悲关怀老人。老弱病苦关怀，亲至安养院或老人之家担任志工服务，自2005年6月16日起至2010年4月23日中午止，海内外共1,889场。八戒离欲求出离，末法慈悲方便门，众等发心求境界，种植出世解脱种。宜兰大悲观音道场举办八关斋戒暨药师经祈福法会，恭请上果下慈法师传授及圆通寺僧团领动。
日期十一月二日星期二，时间上午八点半开始，下午攻读药师经暨佛法开示，地点宜兰大悲观音道场，宜兰县三星乡三星路二段二十号，电话03989-9319，03989-9319，03989-8686，03989-8686，宜兰大悲观音道场。药师宝忏除罪障，放生福寿广增延。宜兰大悲观音道场举办礼拜药师宝忏暨佛前大供护身祈福法会，恭请上广下护法师及法务指导僧众群共同领众。日期十一月十二日星期五，时间上午八点半开始，地点宜兰大悲观音道场，宜兰县三星乡三星路二段二十号，电话03989-9319，03989-9319，03989-8686，03989-8686，宜兰大悲观音道场。世亲菩萨在其所造便中边论中说明，行持经典有十种方法，名为十法行，依此修行是渐进圆满文思修三会的助缘。一、书写，恭敬书写经典。二、供养，将经典供奉在塔里佛殿里，诚心供养。三、施他，印经布施他人，使经典能够广为流传。四、谛听，用心听经闻法。五、批读，时常阅读经文教义。六、受持，对法教能够信受奉行，且应用于日常生活中。其开眼，把经典的义理详细的宣说，令他人也能彻知彻悟。八、奉诵，读诵经典。九、思维，静默思维法义，体会经藏甚深微妙。十、休息，因思而行，直至成就佛果。以此十法行修学佛法，不仅能渐次转迷成悟，成就正解、思维、修行等文思修三会学，并且也使经典教法得以流传不断绝，弘扬正法的福德绵长不息。因此在辩中辩论中说，行十法行者，或福聚无量。绿度母心咒，嗡达勒嘟达勒嘟勒梭哈，嗡达勒嘟达勒嘟勒梭哈。观世音菩萨帮助众生离苦，也现出绿度母的形象。常念绿度母心咒，能断除轮回痛苦之根源，免除一切魔障，也能够去除瘟疫种种病苦，消除世间一切灾难，增长寿命福慧。凡有所求，无不如愿，灵应如响。
所以西藏人呢更喜欢念绿度母心咒，我们平常啊也常念。嗡达勒度达勒度勒梭哈，嗡达勒度达勒度勒梭哈，嗡达勒度达勒度勒梭哈，嗡达勒度达勒度勒梭哈，嗡达勒度达勒度勒梭哈，嗡达勒度达勒度勒梭哈。达勒杜达勒杜勒梭哈，嗡达勒杜达勒杜勒梭哈，嗡达勒杜达勒杜勒梭哈。绿度母为藏米中最易相应的本尊，若能专念受持，在遭逢危难时，必能蒙菩萨救度，成就所愿，能断生死轮回，除一切障碍、病苦，命中往生极乐世界。